Hobora hobor Changmaro, May major 16 tarik, Baganbari Monugang. Changmaro channelor toppettun siji Boijegi Purnimar otaliye baledi gojir. Se loge ektal guri juju gojenei pittimir poran bola sigon dangor bekkunor suk baledi suron gurir. Hobor hoj peye lok, tomare aro ekkan Buddho Purnimar poidane siji hujir hobor sunibatte jer. Munugang Bono Bihar Hiyong Committee-r Arhani Jodar toppettun a Madhab Sriti Songhor bola bole ecche ei oma siji dinot dega gelo 37 jonor ekkan dol monot pore para lodan. Monot punno hamor ussuni jagei dibar idikken gom gom gunor ham adot loyon Munugang Bono Bihar Arhani Jodai. Lo danor bek milinei 37 jonor uguri ma bon bap bei lokkuni Buddho Purnimar poidane lo dan dilak. Munu Biharot bego pulli Buddho murti dan, Tripitok dan, Songho dan, Osto Poriskar dan a nanan babodor hebar poja dan gurinei pujibar bhante songho oinei sroddheyo dayok nange begor mu sina Bisal Sromonottun dol dhormo desona suni peyon punno hamiye lokkuni. Benne diborot bek sej onar jere hiye truk bidi porikke guri lo danor jai jukkol goron Hiyong Joda a Madhab Sriti Songhor gabocche gaburi purbo lokkuni. Se poidene bebettun age tar sin porijoy loinei loi. To ei poidene tar hi hobar age ba ama se suni logor udije edikken ham adot lona mane hi hendukken gurinei ekkan message jai manuj oido. Se poidene hi hobar sebe de benne to bego pulle to sin porijoy. Mo nangan Osima Talukdar, ei Monogang Bono Biharor upasika. Te ami ei edikken gurinei prottek bojor ami ei Boishakhi Purnima upolokke ami prottek bojor roktodan dei, mohot dan, roktodan, ei rokto ani pei pei amar jigun mumurshu rogi tara jate bekkune upokar pan, senotte ami ei roktodan ami puro huji mone ami ei roktodan di, senotte mui ar bej no gomar, ei roktodan sibiran ami ekkore huji mone bekkune ami iyot ei sohojogita guri, he, iyot mile morot bekkune ami jeddur pari ami ei roktodanot ami iye sohojogita guri. Blood donation je soler ar health camp mane manujor rugidi poidene otoba sini saor doctoror maddhome. To sei hamani hidikken gurinei arhani loyo, aju tui jodi hole mane ami huji obo. Patturu turu. Ecche olode 2566tomo Buddhabdo, je upolokke iyan ami hitte pare, ei dinot amar Tothagoto Bhogoban Buddho jormo, Buddhotto lab, porinirban, ei tinan ghotona ghoti giyegoi, senotte igun Buddho dhormaboli ebong Buddho dhormo agon, tara ei dinor mohan somarohe ei dinno paladon, ei dinno paladon jenotte, ei jodi guri, ei dano porbo iye guri pare, thik guri bebosta gorer. Jemon ama iyot ami gocchi, benge probhat guri gocchi, tarpore hospitalot rugi ami phol bitoron gocchi, er poredi ami iyot biswo santite biswo Buddho potaka uttolon gocchi, se poredi iyot amar ei Buddho pujo, Siyoni pujo, Songho dano, dan jotariti ami thik guri sini gocchi. Ikkine ami ama iyot aro bebosta gocchi sorkari bhabe, ei blood dan, tarpore bibhinno rogor chikitsa, health camp, ei bebosta gocchi. Jara ikke blood dedon, tara mohan dan dedon. Jehetu rokto dane ikko mumurshu rogi porjonto baji jai, ei sene ami mohan dan hijebe bebosta gocchi. Iyot jara dan dedon, tararo punyo or, ebong ei roktoan jara hebak, tarao baji jebakkoi. Sei hijebe ami iyan bebosta gocchi, ebong ama ei onusthanot belle diborot amar ei 49 Samanu Taporshili Upojati Kendror sroddheyo bidhayok Tombulal Chakma te iyot uposthit obogi. Te amar ei je dinno bepare ama idu mulloban hoda sunebogi. Tar poredi ami belle onusthanot ami guriboge kolpotoru brikkho dan, tar pore iya Tripitok dan, Osto Poriskar dan, hajar bati dan, ini ami iye guribong, bebosta guribong, ham guribong. Ei iyeni gurinei jate amar ei bekkunor mongol oi, ami jate suk santiye thei pari, se aja regenei ami ei bebosta gocchi. Iyanot je jate bekkune suge santiye thei paron, ei aja regenei mo hodano boktobbo iyot. Ju ju. Sadhubad janeinei, ju ju janeinei mo hodagan iyot sej guri. Ju ju aju, otali patturu turu gojangor. Lo dan dibucche thum goranar jere bellir bagot aro Buddho murti dan, Tripitok dan, Osto Poriskar dan, Kolpoturu dan, Ajarbatti dan utsorgo guri pani dalinei goda pittimir poran bola a gedo hudummo pittimir goda poran bolar punno bak pedak Buddho idu bor maginei punno ham dojei di oi. Tubo elo gorbananu ijebe MLA dangu Shambhulal Changma somare tubo elo Suloani Harbari Purtus Changma, se loge balukkun punno hameye upasok upasika dagi, jiguni Monugang Bono Biharot ecche dol rong songe punno holat ejal don. Bekkunore juju a patturu turu. Bekkunore mo toppettun juju gojinei. Ecche je punyo din, hujir din, Gojen Buddhor jonom din o hoi pari, Buddho obar din o hoi pari, se loge Mahaparinirban jebar din o ami hoi pari. Ek loge tiniyen tar jinghanir, jeni pittimit amok obar dokke gurinei, te ekmatro nije gyan lab gurinei ba tar senne gyanor khomota age hine te ekmatro pacche. Ar no ole pittimit hono jonore sedokke guri dega no jai. Ekkan henot ba ekko titit senne gurinei ekko loge tinan ghotona ghotona.